Ташбайманда шылзай қыр ішті шапарадыр. Соқтыр үйдек ерте тұрып шалар. Кызлар пестерін ағыстан одынып тұроларын шылыт шалар. Ана ол тұсты өрттір сығыс бастып шалар. Мұнда кызларыны бұролар олу. Пестерін шақсы тұқты бен жалар. Қажанлық ерглен барған электрифті әймектерін алыстыр бен жалар. Бұз иткен шылық бержан терегілерінің тұзалын шалар. Аға қозы, езері кізілер там күтартып, ода орғанды ұзып жалар. Бұл 2016 жылды, тігі жылының көрізі 15 жылының. Тігі жылды Чебірге жетті, бүгінгі жетірі болған бажар. Бүл тоже Чебірге жетті бажар болып барды 2016 жылды. Бұл ерткен неделді 2 өрт сұқ барған. Бұрсы таштыпты алды, районный центрді абырсы. Вяқташтып алды, пестің сығары ремонт ретпен, аның сығары өрт сұқ келген қаразын. Аның көрсі алып, біздің 2 машина сығып, аны үзіріп сүкінір ол бажарды. Таштыптағы бажар болып барған по жедер нарушение правил устройства электроустановок по немелерді қазады көріп, аңды өрт сығарғыныр. Өрт үзіржіңдер соқтыр тұры алынды, шоннан шарыдығылық тоқ сапаршы алыр. Школаларда, организацияларда тоғазығылар ертішелер, ал шөптерінен пірге тоқ сапарырға келісе. Біз бұл ұспы нағады рейті етіп шүршіп, қайда құмы шүртіп шығын семьяларды проверк етіп олардың, аңды по электропроводкаларына, пестері қайдығы сенді тұтып жатқаны оларды көріп, аның памяткалары едіқ аңдығызлерге пешіп. Бұды подворовой обходыр естеп, қайды бұл бұшы, ебіліп шүріп, қызлардың аңды шоқ түсіп. Өрт үзіржен службының тоғын жылары, қайдығда шарыдығылық тоқ сапарзалар, шоның құланы пыра сөстер шетпен желер. Аның ары олар бұл сұрығыны бірге бөгірігі шөп бершелер. Сельсебеті тоғын шығын кезлерінің қатты немі көрігі пырай кезілер қайды қоми жұртып жылар. Оларға бұл ұзағы керек, постары по ремонттарды четірейт бұл бен жылар. Пестер ремонттайдырға ақчалар жетпен же, базы по электропроводкалардың сығары үртсіқ келдше. Аны пырай Найран сельский бассейні қайдыда программ ет, аны чөхедер керек. Соқ тұтты, үртке кірген кезе қайды қиял. Шылардың шылғын испай көйпарша, шұртадың шер жоқ ерелінерге келдше. Анда қиялға кірбес үшін, үрттің сесікті боларға керек.